Anawaran, dans les temps anciens, avant que la science n'explique les éclipses et les saisons, le ciel était un livre mystérieux que seuls quelques sages savaient lire. 2. Les rois, maîtres de la terre, sentaient qu'au-dessus d'eux, d'autres forces régnaient, les étoiles. 3. Les batailles pouvaient être gagnées par l'épée, mais la destinée semblait écrite ailleurs, là-haut. 4. Ainsi naquit une alliance étrange, le pouvoir terrestre et le savoir céleste. 5. Les astrologues devinrent les conseillers invisibles des trônes. 6. Les éclipses faisaient trembler les palais. Quand le soleil s'assombrissait, c'était l'ordre du monde qui vacillait. 7. Pour un roi, chaque signe céleste était un présage, prospérité ou ruine. 8. Alors, comment ignorer ces messages que le ciel semblait envoyer? 9. Les astrologues traduisaient ces ombres, ces éclats, en mots compréhensibles. 10. Et ces mots guidaient les décisions royales, parfois plus que les conseils des ministres. 11. Alexandre le Grand ne partait jamais en campagne sans consulter ses augures. 12. Pour lui, les constellations étaient des alliés ou des ennemis invisibles. 13. Son ambition de conquérir le monde devait être bénie par les cieux. 14. Un astrologue lui aurait prédit « Tant que l'aigle s'élève avant toi, ta gloire sera sans fin. » 15. Et Alexandre crut, car croire, c'était se rassurer dans l'inconnu. 16. Les rois savaient qu'un peuple qui croit en la destinée est plus facile à guider. 17. Si les étoiles annonçaient la victoire, les armées partaient avec ferveur. 18. Si elles annonçaient la famine, le roi se préparait à apaiser la colère des dieux. 19. L'astrologie n'était pas seulement une science, c'était un outil de pouvoir. 20. Et les astrologues, des forgerons du destin. 21. Imagine un roi la veille de son sacre. 22. Son cœur bat, car le trône n'est pas seulement un siège, c'est un fardeau. 23. Il regarde la voûte céleste, cherche une étoile filante. 24. L'astrologue approche, ses yeux brillent comme deux lunes jumelles. 25. Sire, Jupiter est en maison I, votre règne commence sous de bons auspices. 26. Mais tous les présages n'étaient pas lumineux. 27. Parfois les astres chantaient la guerre, la trahison, la mort. 28. Combien de rois ont renforcé leur forteresse à cause d'une comète? 29. Combien ont retardé un mariage, une alliance, par peur des alignements célestes? 30. Même le plus courageux des monarques restait un enfant face à l'infini. 31. Chaque roi voulait savoir, qui suis-je vraiment? 32. L'astrologue dessinait un cercle, traçait des maisons, plaçait des planètes. 33. Vous êtes lion, sire, né pour régner. 34. Ces mots résonnaient comme des bénédictions, mais aussi comme des chaînes. 35. Car si le ciel décidait, où était la liberté? 36. Les rois n'y cherchèrent pas seulement la guerre ou la paix. 37. Ils demandaient, cette reine m'aimera-t-elle? Cet héritier survivra-t-il? 38. L'astrologie s'invitait dans les chambres nuptiales. 39. Les unions royales se scellaient parfois plus par les étoiles que par les cœurs. 40. Ainsi, le destin des nations reposait sur une carte du ciel. 41. Puis vint une époque où les prêtres s'opposèrent aux astrologues. 42. Seul Dieu décide, pas les étoiles, disait-il. 43. Mais les rois, même pieux, continuaient de jeter un œil aux horoscopes secrets. 44. Car la peur de l'inconnu est plus forte que la foi la plus ardente. 45. Et l'astrologie survécut, tapie dans les ombres des palais. 46. Pourquoi les rois consultaient-ils les astrologues? 47. Parce qu'un roi porte sur ses épaules le poids d'un peuple, et ce poids écrase. 48. Parce que le pouvoir est une mer agitée, et que les étoiles semblent des phares. 49. Parce que l'homme, qu'il soit roi ou mendiant, cherche des réponses là où il y a des mystères. 50. Et parce que parfois, croire est plus doux que savoir.
51. Aujourd'hui encore, certains dirigeants consultent des horoscopes en secret. 52. Les titres ont changé, mais les inquiétudes demeurent. 53. Les étoiles n'ont pas perdu leur pouvoir. Elles continuent de fasciner. 54. Et les astrologues, qu'on croit disparus, sont toujours là, sous d'autres noms. 55. L'histoire se répète comme un cycle céleste. 56. Les rois et les étoiles. Une alliance née de la peur et du rêve. 57. Une danse entre le visible et l'invisible, la couronne et le cosmos. 58. Peut-être avait-il tort, peut-être avait-il raison. 59. Mais une chose est certaine, tant que l'homme lèvera les yeux vers le ciel, il y cherchera son destin. 60. Et dans ce silence infini, les astres continueront de chuchoter aux puissants. 61. Dans les couloirs des palais, l'astrologue avançait en silence, ses mains serrant un parchemin où des cercles mystérieux dansaient. 62. Personne ne lui adressait la parole, mais tous le regardaient avec un mélange de respect et de crainte. 63. Car celui qui lit dans les étoiles détient parfois plus de pouvoir que celui qui tient une épée. 64. On disait même, l'astrologue connaît la mort du roi avant le roi lui-même. 65. Ce murmure suffisait à faire trembler les murs d'or et d'ivoire. 66. Un soir, sous un ciel d'encre, le roi convoqua son astrologue en secret. 67. Dis-moi, sage, ai-je choisi la bonne guerre ? Demanda-t-il, ses yeux reflétant la lueur des torches. 68. L'astrologue leva la tête vers les constellations. Mars t'accompagne, mais Saturne s'interpose. Sois rapide comme l'éclair, sinon ton nom se perdra. 69. Ces paroles, simples et voilées, devinrent des ordres stratégiques pour tout un royaume. À 70. Ainsi les étoiles entraient dans les conseils de guerre, invisibles mais décisives. 71. Pourtant, les astres n'étaient pas toujours cléments. 72. Un roi crut en une prophétie favorable, mais fut trahi par son propre frère. 73. Les étoiles m'avaient promis la gloire, cria-t-il avant de tomber sous la lame. 74. Alors les courtisans murmurèrent, peut-être avait-il mal interprété le ciel, ou peut-être que nul ne peut fuir son sort. 75. L'astrologie donnait des réponses, mais la vie, elle, ajoutait toujours des énigmes. 76. Malgré les doutes, jamais les rois n'abandonnèrent dans leurs astrologues. 77. Car même quand les présages étaient sombres, une parole d'espoir suffisait à ranimer un cœur royal. 78. Les ténèbres sont longues, sire, mais l'aube viendra, murmurait le sage. 69. Et cette promesse valait plus qu'une armée, car elle nourrissait la foi du souverain. 80. Voilà pourquoi, siècle après siècle, les étoiles continuèrent de régner sur les couronnes. 81. Une comète apparut dans le ciel, déchirant la nuit de sa traînée rouge. 82. Dans la salle du trône, le silence était lourd comme le marbre. 83. Que signifie ce feu dans les cieux ? Demanda le roi, la voix tremblante malgré sa couronne. 84. L'astrologue baissa les yeux. Sire, une ère s'achève. 85. Ces 4 mots glacèrent le sang de tous ceux qui les entendirent. 86. Plus tard, dans la solitude de ses appartements, le roi fit venir son astrologue. 87. Dis-moi la vérité, est-ce moi qui dois tomber ? 88. Le sage traça des cercles invisibles dans l'air. Les astres parlent d'un roi, mais pas toujours du trône que l'on croit. 89. Alors, il y a de l'espoir ? Demanda le monarque, les yeux brûlants d'angoisse. 90. Tant que le soleil se lève, sire, il y a toujours une route, même si elle mène ailleurs. K91. Le roi comprit que l'avenir n'était pas une chaîne, mais une croisée de chemins. 92. Si je pars en guerre, que disent-qu'on les étoiles ? 93. Victoire, mais au prix d'un sang qui vous est cher. 94. Et si je reste ? 95. Alors, c'est votre gloire qui mourra, mais votre lignée vivra.
96. Cette nuit-là, le roi sortit seul, levant les yeux vers l'infini. 97. Les étoiles semblaient l'observer, témoins muets de son dilemme. 98. Pourquoi me fiez-vous votre silence, murmura-t-il, une larme brillant comme un diamant sous la lune. 99. Puis il souffla. Si le ciel ne choisit pas pour moi, alors je choisirai. 100. Et pour la première fois, un roi marcha non pas guidé par les astres, mais par son propre courage.